Soledat. Lo moment lo mai malaisat est un estat, per iu, que los jours de l'encer, ante lo dernier beire de bi, a fai cula lo dernier bussi de pum, e ante lo dormi es pas enquer per venir. Malgrat que iu, sur lo solitari lo mai rufe que coneixe degun, me fau confessar qu'en daus moments pariers m'es vengut daus un cots, l'envejo d'aver quaucun a amistuna. La soledat, peses vos, demanda tout plein de força, n'en ei gaire, e crese que, din lo fons, fau un méchant solitari, que son cor se trapa a tusta plus fort e plus viste quand tu me passes aprecho de sa maijou. Aquest home viu tot sol dins sa borja sus un puig qu'imaginant face a 3 autres puigs, és aquí solet e nos dis tot primer que les moments les mai complicats, les mai difficiles per ell, és aquest moment al ser on les darriers beire de bi a fai passar les darriers bussi de pum e que la son és pas encara per venir aquí. Quelques jours on se senti sul. E se batra pas une activitat per aquells jours en se rendre compte que suls peces en facio d'ell hi ha xotos que cadose charon, se pot dire charon, cadun udulo de son costat, mas semblun d'haver una conversa entre ells. Donc, he causit aquest test perquè quand eri al liceu és un text que mon professor nos en faguet una adaptació en lengua d'ossià perquè va posquer se'n comprene millor. E me per toquet, sauprei pas dire per què exactament, mas aquí beleu per la solesa d'aquest home que conta son història, mas talvez per ako l'aprenem mai tard, mas per les besoins pels homes d'ésser en societat e per la traïció dels homes talvez. Fin per iau, so que he legit de ganhaire son pas jamais romans sobirat cap a così viviam fa 100 ans, ni les remembres de ma gran, ni tot aquò. Hi ha un viatge modern e contemporaneu d'escriure e aquí hi ha un viatge de causes que podrion ésser contades. Avem pas forçadament besoin de legir aquesta història, l'he contada eu a de pitjots, pas per ensatjar de faire de ganhaire, mas per que m'agradet talment que fin final se la podem apropiar e pas qu'en la contar, en ensatjar de la contar, ja se renden compte que hi ha un viatge com oral d'escriure, hi ha com une rapidité d'escriture, de respiration, qui fait que c'est compte l'histoire, mais que c'est le